Dokter Retno, Dokter Tati. Kangen saya, lama nggak ketemu. Masih di mute, Dokter Retno masih di mute. Ya itu, cuma nggak ketemu. Tambah seger Dokter Aili ya. Masa pengemukan diri. Semua ini nyemplung semua. Dua nih ya. Walah. Selamat siang, Bapak Ibu. Yang saya hormati, yang saya sayangi, Siang, yang Mbak saya Eka. cintai. Halo, Suaranya Michael. Dokter Michael pas. Iya, Pas. sehat terus ya, Dokter Aili. Tanteni mulai setengah satu. Oke. Tuh saya masih setrika Pak. Oh iya, Sabar ya Pak ya. iya. Sabar menanti. Ada Dokter Tati. Halo, Dok. Tapi iya Dokter Sani ada. Siapa lagi yang saya kenal ya? Mbak Ivon. Ya, Iya. Ivon. Oh iya. Ada Mbak Ati ya. Terus ini Rek, masa Ini Bapak lewat daring. nyempluk. Jago masak Oh iya, resep-resepnya banyak di-share. Semoga makanannya di-share juga nanti ya kalau ketemu. Amin. Oke. Oke, wah seger-seger ya. Meskipun siang hari, ya selamat Tapi berjumpa tambah kembali. nyempluk Iya. Tambah seksi, Dok. Ya, seksi semua nih. Iya. Kapan kopi darat dong? Waduh. Nah ini COVID ini loh, Dokter Michael. Tolong dibasmi COVID-nya ya. Oh wes tiap hari tak basmi kok. Ini bikin jamu tolak virus ya. Iya. Kediri aman Dok. Dokter Michael. Aman, amin. Amin. Itu aman ya? Hah? Aman Kediri. Aman, amin. Pasuruan 5 besar, angka kematian tertinggi loh. Ah, Iya, tahu. Iya, masuk berita kan? Kota Pasuruan, angka kematian tertinggi. Tiap hari saya lihat orang mati depan halaman rumah sakit itu. Pesan kayaknya. di aku puntur. Aduh, jangan. Takut saya. Maksudnya Jadi gurune nek fase 1 aku puntur. oh iya. Grade 1. Apa? Iya. Badai sitokin, ya sudah tidak bisa. Ya sudah. Iya. Oke, sehat semua ya. Meskipun ada yang berpuasa, tetap sehat ya. Imunnya dinaikkan ya. Minum vitamin. Iya. Vitamin, tertawa, bahagia selalu. Iya. Sate kambing, guling. Aduh, mantep itu. Sate kambing, guling. Oke, dietnya mulai kapan-kapan aja, oke? Oh. Baiklah, kita mulai ya Dok ya. Untuk acara kita hari ini, nanti Bapak Ibu bisa mendownload materi dan juga sertifikatnya di link yang akan dicantumkan di kolom chat. Oke? Nah, selamat datang di webinar gratis kita dan temanya adalah tentang bagaimana mengurangi hikap dengan akupunktur. Oke, kepada Dr. Retno Anggraini Emet kami persilahkan. Silakan, Dok. Ya, share screen dulu ya. Belum keluar. Nah, ini baru keluar. Siang ini saya pertama-tama mengucapkan selamat siang, selamat bertemu kembali. Terima kasih yang sudah like and subscribe channel YouTube saya. Nanti akan saya share video-video kasus-kasus yang saya tangani di klinik. Saya nggak bisa share makanan ya, tapi saya hanya bisa share video-video untuk pengetahuan. Oke, untuk menyingkat waktu, kita mulai webinar siang ini, judulnya How to Reduce Hiccup with Acupuncture. Hiccup atau cegukan ini sepele ya, tapi cukup mengganggu. Jadi beberapa kali saya menerima pasien, cuma nggak sempat rekam ya.
dia keluhannya cegukan sampai berhari-hari, ada 3 hari, 4 hari, dan itu sangat mengganggu sekali. Nah, kita lihat definisinya yaitu spasme atau tegangan otot involuter dari glotis dan diafragma yang mengeluarkan suara khusus atau khas, cekuk-cekuk seperti itu biasanya. Lanjut. Nah, ini etiologi dan patogenesanya. Pertama, asupan makanan yang tidak teratur. Akhirnya menyebabkan ada stagnasi Qi di Jawa Tengah. Jawa Tengah ya, ingatnya Jawa Tengah itu apa aja organ di situ, ada lambung dan teman-temannya. Akibatnya Qi lambung itu gagal turun ke bawah sehingga menyebabkan cekuk-cekukan. Yang biasanya dia turun, ini malah terhenti di situ. Oke, lanjut. Yang kedua ada depresi mental, stagnasi Qi. Nah, kalau ada depresi mental, terjadi stagnasi Qi, akhirnya Qi lambungnya naik ke atas, akhirnya timbul cegukan. Next. Nah, kemudian yang ketiga ada serangan dingin pada lambung atau makan berlebihan, makanan mentah dan makanan dingin atau efek obat. Nah, yang saya terima ini akibat efek obat mengakibatkan tertahannya atau tertinggalnya dingin di Jawa Tengah. Kemudian ada gangguan atau stagnasi dari yang lambung yang berbalik dan naik ke atas menyebabkan cegukan. Jadi yang semestinya arahnya turun ke bawah ini jadi naik. Next, lanjut. Kemudian ini sindrom diferensiasinya. Yang pertama ada retensi makanan. Kalau retensi makanan itu cegukannya keras dan jelas. Ada distensi perut dan ulu hati. Kemudian anoreksia, kemudian mulutnya berbau tidak enak, kemudian lidahnya, selaputnya tebal dan berminyak, kemudian nadi, ini hilang tulisan ini gimana ya? Nadi lidahnya selaput tebal berminyak, nadinya licin, kuat, dan bertenaga. Oke, lanjut. Nah, kemudian yang kedua ada stagnasi Qi. Ini cegukannya terus-menerus. Ada kembung dan nyeri di dada serta hipokondrium. Kemudian orangnya mudah marah atau peka. Cegukan terjadi karena rangsang emosi dan hilang setelah menghela nafas panjang. Nah, seperti itu baru hilang. Lidahnya selaputnya putih tipis, nadinya kuat bertenaga seperti kawat. Lanjut. Kemudian yang ketiga, dingin di lambung. Cegukannya pelan dan kuat bertenaga. Mungkin hilang dengan panas dan diperparah dengan dingin. Ada rasa tidak nyaman di ulu hati. Kalau mulutnya normal aja rasanya, nggak ada perubahan. Kemudian lidahnya lembab dan selaputnya putih. Kemudian nadinya pelan dan sedang kecepatannya. Oke, lanjut. Nah, terapinya. Bagaimana terapinya? Kalau kita sudah tahu patofisiologinya, nah kita berarti tahu prinsip terapinya. Yang pertama kita mengatur lambung. Yang kedua menurunkan airan balik Qi, serta Qi lambung ya. Kemudian yang ketiga meredakan cegukan. Gimana caranya? Aliran Qi lambung itu jadi turun, bukan malah naik. Oke, next. Ini kalau titik akupunturnya ada kesu untuk menghilangkan stagnasi ini biasanya. Kemudian Chongwan CP12 titik depan lambung, Nekuan untuk melegakan dada, kemudian Tusandi titik bawah lambung. Oke, next. Kemudian titik diferensiasi sindrom untuk retensi makanan bisa ditambah titik TV14 dan lineting titik ekstra. Untuk stagnasi Qi kan istilahnya kan Qi-nya kan di Jawa Tengah, kita bisa pakai Tancung atau CV17. Kemudian Taichung untuk liver 3. Dingin di lambung bisa ditambah Sangwan atau CV13. Lanjut. Nah, kalau misalnya untuk scalp-nya kita bisa pakai itu scalp ya.
karena itu di daerah Jawa Tengah, maka kita bisa memakai middle jaw yang daerah yang kuning ini tadi. Ini, nah ini middle jaw. Jadi kita pakai di situ. Next, lanjut. Nih caranya mencari area middle jaw. Jadi area yang memanjang 1 cun anterior dari jending atau tuk 21. Tarik dulu jendingnya dulu. Kemudian jarak 1 cun anterior. Kemudian dari jending majukan 1 cun. Kemudian ke arah belakang setengah cun posterior dari jending. Nah, itu daerah batasnya anterior dan posterior dari middle jaw. Batas kiri kanannya kita bisa memakai meridian kandung kemih. Nah, itu cara mencari area middle jaw. Fungsinya untuk harmonisasi lambung, jadi menurunkan Qi yang naik, kemudian menenangkan liver, kemudian regulasi Qi, meningkatkan fungsi kandung empedu dan membersihkan usus. Ini indikasinya untuk penyakit gangguan dari hati, kandung empedu, limpa, lambung, pankreas, usus, nyeri perut, nyeri hipokondrium, sendawa, mual, muntah, diare, konstipasi, jaundice, rasa pahit di mulut, kelelahan, dan kemarahan. Nih, untuk middle jaw. Oke, lanjut. Nih, kalau kita pakai jaw sunfa, bisa pakai stomach area. Ini ada di sini, stomach area. Yang kuning ya, atau pada itu bisa juga pakai upper abdomen. Kalau nggak salah letaknya itu berimpitan dengan stomach area. Nggak saya tampilkan karena berimpitan, jadi terserah mau pakai yang mana. Bisa stomach area, bisa upper abdomen sama daerahnya, cuman mungkin yang upper abdomen itu 3 jarum ya. Kalau yang ini kan stomach area satu jarum aja. Nah, ini cara-caranya untuk meredakan cegukan. Oke, lanjut. Ini stomach area, lokasinya dari tengah-tengah pupil, tarik garis ke atas lurus, jadi sepanjang 2 cm di atas batas rambut atas, kiri dan kanan. Jadi dari pupil naik aja, kemudian 2 cm, nah di batas rambut ini kiri dan kanan, berarti tarik dari pupil. Ini areanya apa? Stomach area. Oke, lanjut. Oke, terima kasih. Sudah selesai materinya, materi yang singkat ya. Wow, iya. Soalnya ini kasusnya juga banyak ya Dok ya di luar sana. Cegukan Iya, banyak kan. sih. Apalagi nggak selesai gitu ya. Ya, enggak ada obatnya. Sudah keliling ke dokter manapun, tidak ada yang bisa mengobati cegukan. Nah, larinya ke akupunktur, baru bisa reda. Seperti itu. Oke, Bapak Ibu bisa mendownload materi dan juga sertifikat di chat ya. Mbak Mintik mungkin bisa minta tolong ya di-share linknya. Kemudian Bapak Ibu yang mau bertanya bisa open mic, terus bisa langsung menyampaikan. Diketik juga boleh, nanti saya bacakan. Silakan yang mau Saya boleh bertanya. bertanya. Iya. Saya boleh bertanya ya, Dok. Tanya. Bu Gema dulu ya. Iya. Bu Gema dulu ya, Dok ya. Saya punya Iya. pasien 2 tahun cegukan. Saya sudah 2 coba titik, 2 tahun. Saya sudah coba beberapa titik termasuk yang tadi Cusanli, Nikwan, CV12, Chongwan, sama CV14 sudah saya coba. Di akupuntur bagus. Besok kambuh lagi. Dan itu prosesnya sudah saya coba 12 sesi. Nah, terakhir kemarin akhirnya saya tambah hipnosis karena saya pikir dia ada kejiwaan stres ya. Karena cegukannya itu sampai terlihat di dalam rongga dada. Jadi suaranya jeduk, jeduk kayak itu. Jadi diafragmanya itu sampai terlihat. Sudah saya evaluasi beberapa kali, setiap dia makan apa sampai dia posisi di mana, saking saya penasaran. Jadi pas kapan dia cegukannya, jam berapa dia cegukannya, itu saya selalu evaluasi. Tetapi anehnya itu cegukannya itu kalau malam tidur enggak cegukan. Begitu dia aktivitas, dia langsung cegukan, Dok.
Gimana menurut dokter? Gini, kalau saya mungkin kita bisa evaluasi dulu dengan mungkin 2 cek tahun, lidah, Dok. nadi, dan organ-organnya. Nah, kalau saya sarankan bisa ditambah dengan scalp. Karena untuk yang scalp ini jarumnya bisa ditinggal antara 2 jam sampai 72 jam. Sampai 3 hari. Nah, coba aja Bu, kalau pakai Ini 2 tahun. kita tutup. Kenapa? 2 tahun, Dok. Maksudnya 2 tahun ini Cegukan ya? lamanya. Oh, Lamanya cegukan. lama cegukan. Wah, Dokter Retno sedang nge-freeze. Jadi Halo. saya juga bingung. Sudah saya kasih titik apa aja itu masih mental gitu loh. Scalp sudah dicoba scalp. Skapnya masih belum. Tapi kalau titik yang tadi itu sampai saya turunkan di limpahnya, lambungnya juga masih tetap hari ini cegukan bagus, nggak selesai terapi nggak cegukan. Besok dia cegukan lagi. Dan kasihannya kan sampai diafragmanya ketarik gitu loh. Iya, makanya saya coba mungkin sudah ada evaluasi ya, kita cek lidah, nadi. Nah, coba dengan scalp akupunktur. Nah, kalau scalp ini jarumnya bisa ditinggal selama 3 hari. Jadi misalnya kita pasang hari Senin ya, Senin nanti jadwal kontrol kan hari Kamis ya, misalnya ya. Senin pasang, Selasa, Rabu. Nah, Rabu ini bisa dilepas, mungkin diajari cara lepasnya keluarganya. Setelah itu pasiennya biasanya saya suruh keramas, kemudian kita Kamisnya kontrol, kita pasang lagi. Nanti kita lihat reaksinya. Apakah selama jarum tertancap itu tidak cegukan? Kadang-kadang jarumnya bisa kayak longgar ya. Kalau longgar itu biasanya mungkin bisa kambuh. Jadi selama jarum terpasang tuh akan terasa cenuh-cenuh di kepala. Istilahnya Ci-nya akan jalan. Nah, tadi area yang saya bilang middle jaw tadi itu kan untuk daerah dada. Di mana itu, Dok? Tadi kan sudah dijelaskan. Tadi di materi sudah saya jelaskan. Loh iya, kan sudah saya jelaskan tadi. Saya nggak seberapa bisa skap. Kurang memahami skap akupunktur. Ya, tadi sudah saya jelaskan titik-titiknya. Nah, kalau misalnya dengan belum sanggup, bisa pakai yang Ciosutva, sepertinya lebih mudah. Yang stomach area tadi. Kan ada area. Nah, kalau itu yang Ciosutva mungkin cuma 20 menit terus cabut. Kalau itu kan ditinggal dan memang ada manipulasinya. Ya mungkin manipulasinya yang banyak yang belum belum bisa. Gimana manipulasinya, Dok? Nah, itu ada cinci, ada cauci. Saya gimana menerangkan susah kalau lewat webinar. Kalau misalnya offline itu enak menjelaskannya, mempraktekannya, begini caranya cauci, begini caranya cinci, terus masang jarumnya itu dilakukan keempat, subaponerosis. Susah saya jujur kalau lewat webinar. Coba pakai yang yang stomach area. Oh iya. Ya coba nanti saya cobanya, Dok. Mohon petunjuk soalnya saya ada penyebab lain mungkin yang dia stres atau apa gitu. Kalau saya rasa kan memang Cici. Ya, stres makanya kemarin sempat saya hipnosis karena saya lihat ada ketegangan dari Ci hatinya juga. Tetapi ya itu pada waktu di terapi dia sembuh. Besok kambuh lagi. Sampai saya juga bingung. Iya, gini, berarti faktor stresnya ini yang harus hilang dulu. Saya rasa kalau faktor stresnya hilang, cegukannya juga hilang. Nah, stresnya ini karena apa? Ini yang harus saya kita beberapa kali ngorek kan sampai dihipnotis, ya. Ternyata dia bilang saya enggak ada masalah, dia bilang gitu. Jadi saya juga bingung kalau mengobati, kalau bilang saya, tapi kalau bisa hipnosis kan lebih enak. Mungkin dia memang ngomong enggak ada masalah, tapi alam bawah sadarnya, nah itu. Kalau ibu bisa hipnosis enak, kayak uya-kuya nanti keluar semua. Nah itu. Enggak, jujur, saya dulu pernah ada insomnia. Ternyata dia itu ditinggal, suaminya tuh kayak nikah lagi gitu loh.
Nah, setelah dia cerita semuanya, istilahnya saya hanya bisa kasih solusi-solusi aja ya. Agak lama dia sudah nggak mikir, entah suaminya mau jungkir balik, mau apa, dia nggak mikirin lagi, dia hanya mikir diri sendiri dan anaknya. Sudah tidurnya enak, Bu. Jadi ya itu faktor psikis penting sih memang. Harus bisa menggali ya stresnya dari mana. Ya, saat saya gali kemarin juga saya hipnosis sampai ke keluarga istrinya juga bilang saya tidak ada masalah gitu loh. Jadi saya pikir wah ini saya juga agak kesulitan gitu loh. Tetapi memang dari mungkin masa lalunya atau apa ya saya enggak tahu ya. Karena saya lihat memang ada stagnan dari jihatinya, dari nadi. Dan saya lihat juga mungkin dia punya masalah saya juga enggak tahu ya. Tapi kalau saya lihat dari jihati kan juga stagnan itu kan bermacam-macam. Bisa karena defisiensi G atau karena memang dia ada emosi yang terpendam. Nah, tetapi nadinya itu juga agak lemah, berarti kan menunjukkan bahwa dia defisiensi. Defisiensi stagnasi mungkin. Betul. Nah, saya dicoba bingung aja ini. digali. Iya. Ya, digali lebih apa ya? Lebih dalam supaya dia mau terbuka. Iya, ya, Dok. Ya. Ya, Dok, kalau gitu. Makasih. Oke, cukup Bu ya. Ya, makasih. Baik, makasih Bu Gema. Kemudian tadi ada yang mau bertanya, Dr. Michael ya? Iya, Dok, silakan. Terima kasih Dr. Retno, Mbak Ika. Pertanyaan saya kan banyak pasien CRF itu Dr. Retno. Kebanyakan pasien CRF kan ceguen. Itu sama ya, anunnya. Terapinya titiknya sama ya Dr. Retno ya? Terapinya sama, Dok. Cuman kita mesti lihat organ terkait. Kalau ada CRF itu chronic renal failure ya. Betul. Nah, kita mesti lihat. Ya, organ terkait mesti kita benahi juga. Jadi kita enggak terpancang di cegukannya. Tapi organ terkaitnya. Akupuntur itu kan istilahnya kan holistik kan. Jadi misalnya ada defisiensi ginjal, oke, kita tonik ginjalnya. Ada defisiensi limpa, kita tonik limpa. Nah, seperti itu. Ya. Terus yang kedua, ini istri saya sendiri. Ya. Nek setiap makan pedes sih kok ceguen ya? Kenapa itu ya? Sebetulnya obatnya gampang. Jangan makan pedes. Ingat ya, kalau pedes itu kan pasti asam lambung kan naik. Tapi langsung begitu makan ini sak detik 2 detik langsung ceguen. Nah, itu sejak dulu atau baru-baru aja? Ya sejak dulu. Sejak dulu. Sejak kecil, remaja. Oh, aku nggak tanya, tapi kayaknya nek gak makan pedes juga ceguen, tapi nek makan pedes mesti ceguen. Nah, itu obatnya kan gampang, nggak usah makan pedas. Lah iya, tapi dia kan kadang-kadang ya pengen sambel gitu. Atau kalau mau coba pasang jarum di middle jaw, terus makan pedas, dicoba aja nggak apa-apa. Middle jaw ya. Ya. Kalau saya sering coba orangnya. Tak coba. Pasang di middle jaw dulu. Nah, coba aja. Jadi yang CRF tadi di organ ginjal berarti ya? Ya, organ ginjalnya dicek dulu, Dok. Ada masalah nggak? Kebanyakan kreatininnya kan tinggi. Iya. Mual, muntah, ceguen ini keluhan klasik dari CRF. Nah, dicoba aja dengan akupuntur, barangkali bisa reda. Stomach area. Nah, kan sudah belajar tuh, stop. Nah, dipraktekkan itu, Dok. Mari ini tak praktek nih. Sip. Terus Dr. Retno agak nyimpang ya, tapi pelajaran ini sudah dapat. Saya kan punya pasien otis 6,5 tahun 2 bulan ini.
konsentrasi, emosi sudah lumayan kata orang tuanya. Cuman aku sing masih belum bisa bicarane iki belum lancar iki diapakne iki. Bicara kan bisa pakai istilahnya kalau cu ya, yang upper jaw, terus yang 3 titiknya Jin Sanjen. Itu. Terus sambil carikan ini apa ya, terapi bicara itu loh, Dok. Oh, speech therapy ya. Ya. Speech therapy. Kita enggak punya ilmunya untuk speech therapy, tapi kita bisa merangsang di titik-titik itu. Sindri needle di sini sama upper jaw ya. Iya, tak upper jaw yang untuk bicara. Oke. Makasih banyak. Sama-sama. Terima kasih Dr. Michael. Makasih. Holistik. Ya. Habis ini materinya. Iya. Ada deh. Nanti kita kasih tahu ya. Oke. Ini berikutnya ada lagi pertanyaan dari C. Mega ini ya. Dari Bu Megawati Wijaya. Selamat siang Dr. Retno. Di buku saya pernah baca ada satu titik yang diklaim efektif untuk hikap, yaitu SI13. Apakah bila diterapi di satu titik ini, maksudnya diterapi di titik ini aja efektif, Dok? Terima kasih. Ini pertanyaan atau pernyataan ya? Pernyataan yang ditanyakan. Saya belum pernah mencoba memakai titik SI13 ya. Kalau saya dicoba aja, kalau saya orang suka mencoba. Jadi ya nggak apa-apa dicoba aja. Kalau kemarin sih saya cuma pakai Jongwan terus Nekwan. Tapi gini, kalau saya arah jarumnya ke bawah, biar C-nya ngalir ke bawah. Jongwan arah bawah, semuanya arah ke bawah. Nggak ada salah dicoba aja. Saya tidak tahu karena saya tidak pernah memakai titik apa ini SI13. Jujur saya tidak pernah pakai. Saya hanya pakai titik-titik yang apa ya, istilah Jongwan, Nekwan, Sanli itu aja. Dan karena sekali terapi sudah reda ya sudah. Kecuali dia minum obat itu lagi, dia cegukan lagi. Nah, itu makanya saya suruh konsultasi ke dokter jantungnya. Ini gimana? Kalau saya menghentikan obat jantungnya kan saya tidak etis ya. Saya bilang tolong ngomong ke dokter jantungnya. Gimana obat ini kalau dihentikan gitu loh. Kalau tiap kali diakupunktur berhenti, tapi begitu minum obat itu lagi dia cegukan lagi. Nah, berarti masalahnya gara-gara obat. Nah, biarlah dia berkonsultasi sama dokter jantungnya. Kalau nggak salah dia diganti kok obatnya itu. Untuk titik SI saya kurang tahu ya, tidak pernah pakai. Dicoba saja. Untuk Bu Gema mungkin belum pernah pakai SI13, bisa dicoba, Bu. Ya, Bu Gema silakan dibuka mic-nya ya. Maaf. Ya. Dapat tips satu lagi nih, titik SI13. Nah, ya, SI13 ya, saya belum pernah coba sih. Ya. Terima kasih Bu Megawati buat share-nya. Kemudian ada lagi Bapak Ibu yang ingin bertanya secara langsung pada Dr. Retno. Nanti tenang saja ya, bagi yang ketinggalan materinya akan kami upload di YouTube Dr. Retno dan juga di Holistik. Jadi tetap subscribe dan juga like setiap video kami, sehingga nanti kita juga termotivasi ya Dok ya, mau bikin acara yang seperti ini gitu ya, webinar gratis. Buat video ya. Iya. Oke, ada lagi Bapak Ibu yang ditanyakan? Itu ada yang angkat tangan, siapa itu? Oh, Oppo. Ya. Apa itu? Kepencetkah atau bagaimana ini? Silakan. Oppo itu siapa ya? Oppo, oh mereknya handphone. Iya. Kalau bahasa Jawanya Oppo. Silakan. Mungkin kayaknya kepencet dong. Buka. Boleh buka apa? Mic ya kalau bertanya. Iya. Ini banyak yang hadir ya. Ada 68 sama kita juga, Dok. Oke, Bapak Ibu bisa download materinya di chat Bapak Ibu ya. Dan juga sertifikatnya juga ada di kolom chat juga. Dan nanti bagi anggota Hakti dapatkan SKP 1 ya, 1 SKP dari Hakti. Oke. Kayaknya sudah ada yang bertanya.
Dengki? Sudah. Oke, Dr. Retno. Sudah cukup mungkin ya acara kita hari ini. Ya. Mungkin ada lagi Bapak yang mau bertanya? Bapak Ibu? Dr. Tati mungkin atau Pak Fajar? Oke, Oke, tanya dikit ya. silakan. Tadi pakai middle jaw ya, Bu Retno. Itu biasanya Iya. arah penusukannya posterior atau frontal itu? Middle jaw Arahnya ke depan gini, Pak. ke depan ya. Ke depan. Ya, sebetulnya arah nggak masalah. Mau ke belakang boleh, ke depan boleh. Cuman kalau arahnya ke belakang, gagang jarumnya kan di depan. Ya. Kalau kita nggak sengaja betulin rambut gini, jarumnya takutnya kesenggol, copot. Tapi kalau arahnya ke depan, gagang jarum di belakang, itu lebih aman. Sebenarnya arah nggak ada masalah sih. Cuman takut aja. Dan kita sering gini-gini kan. Jadi Saya arahnya ke pernah- depan pakai itu. Saya pernah baca satu presentasi, Bu. Untuk organ itu cu itu bisa dua arah dia, ditusuk dua arah, ke depan ke belakang. Oh Paralel. iya, ada tekniknya yang macam-macam memang. Ada yang di cross, ada yang di apa ya istilahnya yang di seperti ini ada macam-macam memang ya. Skripsiku, sedih aku ya skripsiku. Gitu ya. Oke lanjut Pak, apa yang mau ditanyakan? Ya, boleh dikit lagi. Ya, Ini sedikit beda. GERD ya, Bu ya. Bu Retno GERD. Kalau GERD itu kita pakai middle jaw juga ya? Iya, sama. GERD itu kan gangguan di lambung ya. Ya. Nah, kalau kita belajar upper jaw, middle jaw, lower jaw, kita tinggal lihat. Nah, ini gangguan di mana lambung? Oh, termasuk di middle jaw. Jadi kita pakainya middle jaw. Seperti itu, Bapak. Oke, baik Bu. Terima kasih. Baik, terima kasih Pak Fajar. Oke, soalnya nih hikap juga salah satu dari itu ya dok ya, keluhan untuk GERD ya, gejalanya GERD. Ya, ini sepele sih, cuman ya mengganggu lah. Kalau teguhan terus-terusan. Ya, oke, ada lagi yang ingin bertanya? Ibu Nur Hayati mungkin yang sudah open cam. Ada yang mau ditanyakan Ibu? Oke. Baiklah. Kalau tidak ada, terima kasih banyak untuk Bapak Ibu yang sudah hadir di acara kami siang hari ini. Semoga selalu sehat, selalu bahagia, dan kita dipertemukan lagi di acara-acara kita berikutnya. Oke? Terima kasih banyak Dr. Retno untuk materinya. Semoga tidak bosan untuk berbagi dengan kita semuanya. Oke. Terima kasih, selamat siang. Nanti juga ini. Selamat siang. Ya. Selamat siang. Makasih, selamat siang. Selamat siang, Dok. Yuk, tak tunggu. Terima kasih. Selamat siang. Selamat Terima siang. kasih. Tunggu apanya dok? Tunggu semuanya. Kirimane masakan berarti bang. Nah ini lagunya kok lagu Padang Pasir ini langsung Nuansa. Nuansa Ramadan, Dok. Ramadan ya. Iya. Iya. Dinikmatin aja ya. Iya.